Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík Februari 2020. Añí Nur Fattor Killar Hawalongor. Añár nam Nur Muhammad. Ónorare Rohingya MCN ottú Rohingya fua uggúa mari félaiyé dé híyanolla bóliyore ezzonore, ezzone arekzonoré bazá di bicí dhoóñr mamala tuli aner Bormá sorkare. Añára yó buz. Añára yó óbuz. Bicí dhoóñr mamala en hoilé Bormár dui tin faátiye, dui faáti tin faáti miliyóre Rohingyare hótom gorédde ín añára aijjó ónno fai. Mari félaile hoói faridde, taré hótom gorí félaiyé, hom hom moredde, étalla toóu hoói no fari. Rohingya gura fua Rached Khan no sine, 10 kelas fas óiye, de eddúr fori faijjé, ar muúmikká zaibolla kúñri nái de étalla góror dorozat boói roiyé. Tóile háliya ratiya, 17 taríkor din 6 baze 50 minit, 45 minit etókkonor mazé network ollai bóliyore neeli farar baár kúli giyé dé. Hédduror mazé sairgúa Mogor fua aiyóre taré dóri loi giyói, fóñti ar ezzon dáiyoré aigiyói. Yíot mazé net dóre de yían, yíanor Moge noóile ar hone hoói faribó? Yíot mazé net dóre de yían, yíanor atarafor Mog zodi noóile ar hone hoói faribó? Atarafor Moge hoói faribó de. Hañsor Moge hoói faribó de. Kiyólla? Yíot mazé Lamonissor hoó de ziyáre de asé ki nam hoó, manúic zon zaiyóre parkor mazé beraitó za de, héndilla manúic uite ite beggún zaiyóre yíantu net logói. Yían dóre eri. Kiccú kiccú zagat mazé atikká zodi network ailé manúice lof fa de, yían mazé. Ítara za thaim hóraf óiye, mootor za zaiyé, mootor za giyé, étalla basi ai no fare. Loi zonor gán de Allaye loi giyói. Cóhidor mazé Allaye foóñsai félaiyé, Allar kudurote ziyán goré, yían behétor goré. Lekin asé de hínor uore barota bazibolla tuáñra gari osor buli hoóra Fattirkillar MP ye. Fattirkilla MP ye hoódde, tuáñra sairgúa maincóre dheñra goijjó, héçe uggúa fua bicí duk faiyé, Rengunottí aikka fot gari aá-zaá goré dé rastat mazé uggúa fua bicí duk faiyé, aró tinnúa fua da, tinnúa da asé driver, Uluku Patta, Sale Kanda, ye sob bohút nuksan huwa, ye sob ko ítara bicí duk faiyé, ar gari gúrar nuksan óiye, en hoódde tuáñra aitó zaitó nodór en hoódde. Hotá eçé bec kom óiye. Hotá eçé bec kom óiye. Añáráre 2012 mazé hotá yían hoóiyoré deri thíyaito no de, hámla górot mazé fúrai félaiyé dé. Rohingya koumoré 2012 mazé Mati Dhathor hotá yían loiyóre deri thíyaito no de, fúrai félaiyé dé. 93ot, 1993 mazé Fattirkilla Fañsfara báñgiyoré aijja zibá foijjé, ibá Fañsfarar uggúa mulang. Aijja zibá hótom óigiyoi, ibá Fañsfarar cíñoror bútotti ibá yó uggúa cíñor. Hé, hítararé 1993 mazé de asé, toónor 5 mailor mazé manúic tháai no faribí en hoiyóre de asé tulí diyé diya. Musolman tái no faribí, toónor 5 mailor bútore táile baár kúle tái faribí de en hoiyóre tulí diyé de. Bahana fóti arekkán tuáñra musolman ókkole Mogore nuksan gorór en hoiyóre. Mogore nuksan gorór, Mogor maiyafuaindóre rep gorór buli hoi bola zuri ezzonoré ziyól diyé. Bola zuri ezzonoré ziyól diyé, 1993 mazé en hoi nuksan goijjé de. 2012 mazé guñça decthíyaré nuksan goijjé de, Cokfuror mosola yían loiyóre de. Ar Cokfur masala yián sobse dhoóñr, yiánor fiçóttu zaiyóre jamaat alare maijjé, ege, ze, ege, goitte goitte guñça dec zali diyé de 2012-or gín. Ene, toi yá arekkán cúru goijjé diya. Kiyólla gorédde iín tuáñra hoói faijjó no báiyain. Yián bicí hótarar moór duñredde. Fattirkillar MP U Thon Sasing hoódde íte hoódde Rengun sáittu Káleng asé dé rastar uore, garir rastar uore. Itará zase bicí hújum goijjé en hoór. Maramari goijjé, manúic sairzon de asé zobordós duk faiyé. Toi ekzon de asé mootor fotót, tinzon draibar de asé, héñte honókkan tar tiyarta na attú atta sára durot hoódde. Manúic ziíne Rohingya fuare de asé maijjé, hítar mara hín, Fattirkillar MP ite hoói fare, Thon Sasing hoódde ite hoói fare, hítar zubane hoódde hotá iín. Mamela uánoré dobon goríbolla bóliyoré íte sairzon dheera faiyé, hoi, sairgúa draibaroré maijjé dé eçé, tinnúa draibar bicí duk faiyé, ar uggúa gura fua bicí duk, mootor fotór mazé duñrer en hoódde. Manúic uú sairzon uúnoré basaibólla bóliyoré íte hotá yián nelai diyé dé, nahók kotór mazé. Kiyólla, héçe honó garir rasta yíanor mazé, Fattirkilla Mamra garir rasta yíanor mazé yián musolmane hottóran zaga lot faiyé. Musolmane lot faiyé thíke, bekkúne miliyóre 5 mail noóibo. Rasta ziyán musolmane lot faiyé, Fattirkilla Mamra yián bekkúne mili 5 mail noóibo. Héçe yó mazé mazé 1 mail baade baade, 2 mail baade baade, Mog fara. Bekkúne mili 5 mail óibo. Toi héndilla zaga híyanor mazé garir rasta yíanot, de asé garir OC ore tíya garaiyé, en hoódde, 2012, 2012 or mazé, zibar mazé niki Ontaiji hoódde Mamrar híte fotót mazé rastar ekule ekule bom fúçaiyóre, ekule rastar ekule ekule bom fúçai, híte 2 bosór ziyól foijjé dé, Obi Mog. No? Ontaiji hoódde ze asé, te de asé rastar ekule ekule bom fúçai, musolmanoré baza di, 10-15 zon musolmanor dóri ore ziyól diyé, í Mog. 2 bosór ziyól háitte. Eri diyé tare. Bom fúçai de 2 bosór ziyól. Ar musolman uzatka hái foille 10 bosór fori zagói ziyól. Tui uzatka háiyos, eçe kissú faiyos zorur. Uzatka háiyos de eçe. Uñí to foijjós de eçe kissú faiyos. Tóile añárattu fara hín, zar farar maincóttu tar fararé basa foré de. Oinno fara fúçouk moruk híyan aiyédde fore. Híyanollá báf óiyum fore zaiyóre. Zar farar bútore tar maincé, tattú basa foré, zar farattú, zar fararé tattú. Héndilla hálot. Ehón ki boitta de asé añára yíanoré giya nogoríyum hoódde, yíanoré kontrol goríyum fararé, yían kucíc goillé gor. Tóile Bomu Zomin Thunge ki hoiyé yían só, Bomu Zomin Thunge hoódde Rakkain bagi e ókkole zai piyek goijjé dé, en hoór añára sáisse goijjí dé eçe faiyí, e bagir maincé sáisse goijjé dé, er bagir maincé de asé mari, dhaindha hottí dua, bandha hottí dua, mazótti uggúa, uottí uggúa, engoi sairgúa fañssúa súri mari, ficóttu zorai di, héngoriyóre foran logiyé dé, en hoór. Hone hoiyédde, Bomu Zomin Thung hoódde, íte hoódde. Mane, ítara haré bazai dilo, e bagiré bazai dilo. E bagiye haré bazai diyé to, Kainsu Kaiye progr de hoódde, Musolman ókkolor de, Rakhain ókkolor tuate, ima, Rakhain ókkolor, Musolman ókkolor mazotti, mane, duni zonor mazotti, dase Mogi, Bormaiye hoijja lagai dibolla saádde, dui koumor maze Bormaiye hoijja lagai dibolla saádde. Duni zonor hotá misá no. Bormaiye de Moge saádde, duni zonore hótom goríbolla, duni zone Musolmanore hótom goríbolla saádde, en hoódde Kainsu Kaiye. Bormaiye de Moge ekká gorí ore difference gorí buzá foré ki, in language bec kom, in de language, in hotá bec kom. Tóile Bormaye edde Moge duní fathi miliyóre uitararé hótom goríbolla saádde Muslim ókkolóre, eén hoódde. Toi Bormaye mari Mogoré baza der, Moge mariyóre Bormaré baza der. Toi Kainsuka hoódde íte Bormar militeri baza diye ngára lese hoódde, Kamara ngára lese hoódde híyan Fattirikillar 1 mailor bútore. Ziyánore baza der ngára lese hoódde híyan hoçé Fattirikillar 1 mailor bútore. Yá ziyán niki mamela óiye híyan 5 mailor baár kule. Yián ngára lese Kainsukaye baza dedde yián óilde Fattirikillar 1 mailor bútore gáñthi yián. Uán zeçé moddima mamela ehón manúic maijjé, héçe óiye de 5 mailor údda baár kule. Héçe zaiyóre, intú zaiyóre maijjé goi en hoódde. Hone hoódde ngára, Kainsukaye hoódde, hoódde militeri ngára, Kamara ngára lesettú zaiyóre, héçe maijjé goi en hoitó saádde. Zaga yíanot mazé. Tóile ngára lese yíanot mazé maijjé goi en hoitó saádde óile, tará duní fathíye de añáráre hótom goittó saádde yían tuáñra beggúne foóila lóte zano, mazóttiyo zano, akérettiyo zano. Akéretti muújo endilla boni boni aiyér, sistem boni boni aiyér. Tóile noóiyo keéngorí hoibá gáñthir mazé Mogor fuain asé. Ítara Mog hotá nozane, Borma hotá nozane de, nga luma kla nawa tabla meng hor, nak fáre fandi meng hor. Ítara Borma hotá ariya. Ítara ki hoóde? Nga luma kla nawa tabla ma, nawa tabla ma hoóde, híba nak fáre fandi. En hoóde híba Mog hotá. Nga luma kla hoóde híba Borma hotá. Toi uite hoói noza héçe Mogor fuain asé. Noó de yíano keéngorí biccác goríba? Yó ekkán. Aksar noó fán lagedde, kiyólla atara safor zaga yíanor mazé network dóre de, dahór Mog noóile ar hunikiye hoóiyo nofaré. Yá ekkán. Ar Fattirikillar thonor meçi uçí nofaredde manúice korib 30 bosóror Mogolla bóliyoré Fattirikillar mazé, cóoror mazé manúic aái nofaredde, musolman korib 30 bosórodde, 28 bosórodde, 28 bosórodde Fattirikillar cóoror manúic zai nofaredde. 93or mazé añára zeéñtte Fattirikillattu aágiyí goi, Fattirikillattu Moge zettót añára aiccí de no, añáráre zaga zobinnín hári loi, hári lowa de no fore, añáráre zettót tulí diyé mottor, zaga zobinnín already tarár óigiyoi. Toi aági el durai diyér ar zulúm goríyoré hé sulat mazé zai faijjíl de manúic Fattirikillar cóoror mazé. Yar baade ar zai no fare Mogolla bóliyoré. Hálla Mogolla bóliyoré. Tóile añára zettót zai no fari, añára zettót aágiyí goi, durai diyé, gram-gonze zi manúic asé, iínoré ar cóoror meçi uçíbolla hunikiyoré ejazot no de. Fulice faileyó maijjé, Moge faileyó maijjé. Hálot endilla óigiyoi. Tóile añára yíanottú buzídde, Moge maredde. Militeri de maredde marer, hunikiye te eri no der. Aijjar hádsa Moge maijjé. Ekkán hísab goríyoré sailé, yián Moge maijjé. Ar yián Moge maijjé edde, basaiyé híanottú kiliyar gorí Mogor uzu dase haçiyoré rakédde, U Tuen Sa Sing hoódde MP ze asé, te fóti fóti noiya mamala eçe uore arekkán sorai diyé. Kiyólla guñça farar uore, koumor uore dhábba eban. Hone Tuen Sa Sing hoódde, íte hoódde, tin zon draibar duk faiyé, Uluku Batta, Salikanda, iín tin sair zone duk faiyé draibar, Ruáingga ókkole hújum goijjé dé, maramari goijjé dé, garir rastar mazé, garir rastar manúic óijje dé, gura fua uggúa aipsé bicí dheñra faiyé, duk faiyé gura fua uggúa yían hoór. Tóile ítar hotáttú noiya mamela yián uánoré zafaibolla bóli yián ekkán tulí ainné dé óile, yián buzá zadde dhaháito te sine, maijjé dé ítararé kúnire yó te sine, uáno te goijjé. Basaibólla saádde étalla. Guñça farar uore nuksan folaito saádde étalla. Tóile yián goijjé dé hone, tar koume goijjé dé, te basaito saádde. Militeri óile te honódin no basaibó. Ar zará niki militeri boni zagói, ítarar hotáttu militeri tura tura dase awaz naile. Bormaye zodi hoó, beto amele. Moge zodi hoó, dala bole wei. Hotá bec kom ói zagói. Militeri gole goi de ítattu, beloi yañloi kiccú kiccú hotá neeli zagói. Lekin Mogor fuainde goijjé de yián, ítar MP-r hotá zoriya sabut. Lekin to ehón tarár maincór bútore duní zone maitto saádde étalla, utíyo maitto saádde, zomin thum hoódde íte, bagi olaiyó maitto saádde, asé de am population zedún asé, iíneyo maitto saádde. Zeéñte éte moijjé de híte kema. Yiánor zoriya guñça farat mazé mosibot aibar doca. Gúriyóre farar uore uçé goi. Kiyólla farar uore uçé goi de, zaáñte 5 mail anik zaga zettót ziín musolmane rasta hañsa uñsar mazé hátgana bocobac gorér, iínor uore ar dhabba aibolla zaga iínor uore. Ei cis hínottí guñça koumottí basi faribár surote hál asmon sá. Kiyóre kiyé basai nodibó. Añára keéngoríyore hoijja nogoríyore basi fariyúm hoódde cis yían gom gorí, hoijjaiyó nogoríyum, añárattu de asé hát sáit luwa forer, hon sáitot zaa forer, yían nizor sáit nizottí asma foriyó. Nizor sáit nizottí asma foriyó. Kiyóre kiyé buddí diyóre honó ham gorá bái nofaré. Nizor buddí bóle bát, foriyar buddí abát. Tóile behétor kucíc goró, 2012-or mamela yían oddúl mikká mamela uçí aiyér. Eçé bútore raijjonoitir kéla soler, raijjonoitir kéla hoóde yían ki? Militariye bút lager, militarittí NLD partittí bút lager. Beci issá sit automatically Min Aung Hlaing ore kúle farai giyói. Kiyá? Aung San Suu Kyi ze bút tin híbar sit tin aiccíl, hínor mazé pablikor mang pura nahi kar saka. Mani decóittare ziín zuban dil, honó zuban fura gorí nofaré. Toi fura gorí nofaré, híbaye bútore bicí hotá óigiyoi, 5 bosór inor mazé. Te hétolla bóliyore, ya militariye ítarare sit ókkol dibo, hétolla militariye Mogor kanunoré oseruwa, Mogor de asé fridomoré rakér. Sit ítarar óibo militarir átot mazé zaiyóre militariye hókumot goríbo. Aung San Suu Kyi ttíyo lager, militari ttíyo lager. Mazé hále Ruáingattú mora forer. Tóile Ruáinga keéngorí basibá de yían, tuáñra sáit loiyóre basó. Duní sáidolloi hoijja goríyóre tuáñra basi nofaribá. Hon sáide tuáñrare dei faribó fán lagedde, sáidot tíaiyóre basó. Tuáñrar sáidde tuáñralla asé í. Ruáingar sáid Ruáingalla asé. Yar baade decór bútore faár táke de hítarar uggúa sáid táka foré. Tui basite aram óde. Nizor fath nizolla asé. Aññí tor fóti tal diyum, ron tal diyum, gom goijjum, hóraf goijjum, añár faida ki? Añár faida ki? Toré tiañ 10 lak diyum na, añár koumolla faida ki óibo? Añár koume añáre bút dibo, duñraibó, aníbo, zaibo, matibo. Añár koumolla faida ki óibo? Rohingya dibi né? Nodilé tura mura sáidottí tíya garaibi né? Tóile ekkán hotá asé. Só. Kiyá raijjonoitir kélar mazé e sabot uite sabibo, e háñsattú uite sabibo, mazé hátle tuáñr añti neli zaibo ídi. Akérottí farat táite faragan udda sóoli raibálla muckil óibo, tuáñttí gom gorí kéyal gora foribó yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.